Talofane fo itai au le sfraile Samoa le lona fao apelila usi mai le fao fonga le fao poponga o Tala ala uli tio Polinisia. E o mai le asa mulmuli o mati le asa tolu tasilo olo lima. Ua fitu talo sangatu o tangata Samoa mo le sitseni New Zealand le Italia pe utoe ave itua. Mai le afe ono se lau sfultasi talo sanga o tau nui tono le ofisa loto i fale o le malo New Zealand. O lipo tia mai e afe fa se lau valu sulfa talo sanga mo le sitseni New Zealand tangata Samoa o manuia. Peitai, o lo Italia pe se tau nuunga o isi talo sanga e se lau lu sulfitu o tau nuu fo i tonu e pe ona ta o le so upu o le fono fo tua Samoa iau te roa le sunga a tele ai Edwin Puni. Peta ai o le la sanga mua le ua iai le tau mawhainga le whaipule o le tukuki le fionga tuyono. I le palemene o New Zealand, ua manu iai se vaenga o tangata Samoa le citizen New Zealand. Mata ua le whaamtalanga whaalawa i tele ma le sunga tele ai o le sa ilinga malo o le citizen New Zealand. I le amatanga o luafe ma le tolu sa le manuia. E ui ala tel sela wafe tangata Samoa sa saini lima. Ma ia ta ua manuia le tau mawhainga te anau tuyono. Ona sa fi nau i to tonu le palemene. Ile, ma le sa tu la iatu le Pacific Leadership Forum, o le fono fautua Samoa, ma le maftanga sa o whaatasia 5 au Samoa i au kilani, ma tu leile mata upu. A iei se vaenga o lo ave iei le lato wha mua, o le tau mawhai le ai wha apawhala le se fulu tau sanga, e no fuai i New Zealand wha to ama wal pensiona. E se fulu tala le tutongi, e wha amoe ai le po, petu wailau ta avale ma le saunga le mu le vaenga pui o le wafu i mulfanua, masale longa. O isi vaenga o le wafu, e le malu pui e sa o loto e le tu lau ta avale au noa ma se tongi. Ua ta wal whamtalanga whalawa i te le melpulenga wafu po le spa le Samoa Port Authority. O nisi na vaenga wha awau wana polo ke tiati nae, o whaanga solo mo tangata whamlanga i wafu e lua e mulfanua masale longa. Talu lavona wha ase e ane le pulenga wafu, mai le Samoa Shipping Corporation ia o ke topa mua lua o lua, ma mai ai ngā renga wha le leo wafu nai lua, ai wha solo atu isi ati nai. O whale ui fau i mulfanua, o le whale leo le whai to ai mulfanua, ma le vaenga pui e tu waita avale mulfanua msale lolonga. O ta ua toe ina mai a ngā renga wha le wafu i mulfanua mo le o nanga lau tele a le pulenga. Ai mai se ai, o lana whai to toa wha apitoa i mulfanua e wha ton waita avale, i tonu mawhafo, mō tangata malanga i taimi ua mānawa ngā ruenga. Ua whaamautinoa mai e le aise totongi o ta vale ma tangata e ulufale i le wafu i mulfanua. Maanga nai, le se fulu tala mō ta vale paka i le po i vaenga pui o le wafu. I mulfanua, masale longa e peonta ua le ofisili o le spa, le sunga so alo kulesa. O isi ta vale e sa o loto lava le paka i le loto ao le wafu. Ua whaia fo i ngā ruenga wha le wafu o taula iai waa, ma le wha maina o le loto a mo se si o manga matango fie, saunga le mu au nanga mana umia. Ua wha mauni ai nere ka peneta le toe tofia, o le tofaya anga fili toi mano Shen Leo. I le tofingo le ofisili o pulengo le mtanga ruenga le pale mia ma le ka peneta. Wha pele tofinga wha whailau tusi, o le ka peneta mo le isi tolu tau sanga. Mua i tofia anga fili i le nei tofinga, e le whaiunga lo osfu lima ma amatalo i ai lo osfu ono. Amatala na tautua le malo lua fe maletasi o se whaia onga whaauina le kolisi o Samoa. Tofia lea e ngā lue le mtanga luenga le palemia ma kapeneta lua fe malefitu e o mai i lea so. O le umiaina e anga fili o le matua o whaiva o whaatufunganga i tūlanga tau pūlenga le Master of Arts and Governance. Tipilo mama walunga i sosu engata wati nae. Male tike li o tūlanga tau ia o onga. Sa o oina o ia kolisi o Samoa manga ia tuaili University o Pasifika i sautei fiti. O ia o satasi o taitai mo le maftanga whaaltuspa ia i laloa nea. E to olua o nalo mai o se tama whanau. A fio anga o tufulele, a maile, samusu, masala ilua, savai. O sanganga tasile isi tu malo ua o atu iei le komiti o le miliona tala e whaatino a si singa ia tinai sa whaalu iei le miliona tala runa lua sanganga. O polo ke te au fia ele pasi mama mua vao mo le a onga tulanga lua ele. O le toe valiina o le pasi ma le kalesia metisia ele. O le fesosoani e alaimi ai tau mafa mo le ali o Precious Gabriel Lutu. O se tasi o alo mai le tu malo
o lo tausi mea ai tamaiti. O le fesosoani le tumalo I ainga taitasi. O ili lua se fulu ua fua le miliona tala le fonofame o sanganga tasi. Mo le ekalesia katoliko I fale ula. O le miliona lona lua na sainia le tumalo. I fatino ai la toa tina ai mai le malo. Talu o na mai a pasia le komite o lo fafuaina le miliona tala. A tina ai sa fatino le miliona tala mua sanganga tasi. Ua whawhetaia le komiti o le whanawhawai o sanganga lua, le malo ala I poloketi le miliona tala. Ua mawhai o nā tamai a tina ai mapoloketi, sa tau mawhai le tu malo I whaatino. O le asonga fua le vai aso nei asa toru sutasi o matiru o rua lima, na malanga atua le minista o le matanga luengo tina amatamaitai, a tina o awhio anga manga fisotai. O le ofisa o le komiti o lo whafoina le miliona tala, mo le ansia singa, po oa ngā luenga na whaarua o ngā I le miliona tala mai I le malo. Matali atua I le tu malo o sanga ngalua, ala le toe whaaleleia o le awala ngā lue le awhio anga malie, a toa aima le toe whaaleleia foi o le maketi o lo I whenga. O le awala ngā lue le malie o se tasi o atina ua leva o na naunau le hitu malo, ave ye le whaamua o te tau o na whaatino, ona ua tele lava ainga o no foia le hitu, ma whao ngā aile awala ngā lue, mo tawa le whemalangai. O le awha inga ato le seleni nā alu le whaatinonga o le awala ngā lue, tusa le mle lua se lau whaasuru a whetan la, ma o le a whaawa upea le anga luenga tele, ina ia taunu le I tua I isi a inga, le I o atua I le ngā luenga o le miliona tana, pei o na tā o matai o le nuu, le asia singa al matanga luenga, le ananga I atua I tua, le amatanga o le niwa yaso. Na tā ua foi le komite o le whanawhawai a sanganga tasi, ngā luenga o le toe whaalelei o le maketi o lo whaatau ai talo, ma le tele o whaatoanga a le tumalo I a whenga. Ia o vanga umai a sapaka, luka a koa leare, lo ke ki foi ma, o kuwole ko ai mai malu la kungu o whale kongu, ia kulanga o pakanga me pena. Ia pakase mai nga I kua whale sipulou nganga, ia whale leia wala ko wa mai o la kungu. Yo la le ko mai mai. Ele o lava ka wanga mai pen so sonia wale whale leia kilio. Vanga ia ele o pionga miska. Lau leti o polensia ma na tala o nei fo I tū lao le tai au, ai manuia tolu manga o nei aso.